Mamelani ke bafundi ixesha asinalo so masingalibazise ixesha sesilifumene ne because i-exams zisondele so masitshileni ke ngoku ku-chapter 6 ispeed kwincwadi ye-maths lethu. Xolo wethu Mr. Dlobi, xolo ndiyaxolisa. Hayi sisi kaloku andiphisi ngale period nje. Hayi wethu wandingena mntu ubi-periods nje. Tshini? Hayi bobo umedem lo mntu akafana bi-period. Hayi ndakuphoxa wena. Tshini? So ndizobonisa lo mntana ufikayo bethunani iklasi yakhe ukuba nantsi ku-12C. So ndiyacela nimphathe kakuhle bethu sisi-student esifikayo. Jonga ke sisinaza izitulo zethu esinye icamko anelisa nasi esinye icamko lelitha uzozikhathela ke ufuna uhlala kwesiphi na wena mina ndiyaphuma ngoku abasafeyili Mr. Dlobi ebethuna hayi isahlala apha Jomi icamko kwami angibani Jomi yakho hayi bo jojo undwebile wena hayi imani siphatheni kakuhle ungubani yena usisi lo ufikayo. Igama lami nguSinesipho class ngihlala eSlondon. Okay so uzawuhlala apho ke ngokwecaleni kwanomfana ulilitha. Better to stay here than uhlala kulona ndwebelashi. Yathemba awuthethi nami ne? Of course uthetha nawe. Chini. No myeke yakwazi uzilwela. Uvumela njengawe wena Annelisa. Uthethana wena? Awungazondibhora please. Chini. Bendifuna uba yichomi yena ufuna uba something else lokho. Hayibo. Chi. Ungathi yena xa uthetha nami because I believe igama lami ulivile ngoba ndizintroduce. Utheni ngxaki nami nasisi kodwa uyafika. Thena ubucinga ngayichomi yakho mna? Hayi man. Xa ucinga wena i-Bluetooth ingaconnecta phakathi kwami nawe. Hayi man, siseklasini apha, siseklasini. Beneri into ungayeki impama ziqhwabane mina ndifuna ukuvuqa. Once and for all, ubona uzawulila. Ndimlo boy, ndifuna nje ubona uzawulila mina qha. Okay, so i-speed ke is how fast something is, ne? For example, imoto that travels 60 kilometers in an hour. So iso speed ezo izaba ngu-60 km/h. Tisharithini i-formula ye-distance. Speed is equal to distance times time. Okay? So say how to differentiate units. What do you mean, mfana? So uzama ukuthi bana when do we use kilometers per hour? Or kilometers per hour used for imoto. Then ke ngoku meters per second used for science. Yima nipela nina le period. Hayibo sekhalini insimbi nawe. Andithethi nawe. Ungafuni nibe ndibetha ne kosuku lami lokuqala esikolweni because ngingayenza leyo. Xa ucinga wena ungabetha mna ke ngoku. Hayi ndiyabuza xa ucinga na ungabetha mna. Hey. Hayi guys. Yeka mani balo. Niphazamise iklasi yami nina. Niphazamise iklasi yami. Khaphume Annelisa uyobethwa ngumoya. Phuma. Che. Hayi tisala utheni uzakhupha mna ndedwa ke ngoku. So that's it guys. Chomi, I did not mean that ne. Cela nje uba ichomi angifuni. Uzofuna kanti. Hayibo ngitshela wanyanzela umnye angafuni Annelisa. Chi. Hayibo. Ungena phi ngokulilitha yena? Yakufuna nale. Hayibo, ungena emnyango ucifa wena ungena wapi? Holy peace guys, peace, come on man. Ngicela usuke phambi kobuso bami phume. Mamela Sisipho. Sinesipho. Sinesipho. If ufuna uthenga ikota manutsho, siza kubonisa ivenkile nechomi yami. Siza kubonisa. Sambeni kaloko. Sure. Sizojika izinto thula mntana wena ukhalelani. Into nani nathola sina njonga ayimani